Baik. Kamu sudah lunch kah tadi? Sudah. Kamu semua sehat? Sehat. Betul nih, tiada yang demam, tiada yang selesma? Ada, Miss. Sebelum kamu masuk kelas tadi, kamu ada scan kah suhu di luar? Ada, Miss. Kamu ada scan apa? Sejahtera tadi di pondok? Sebelum masuk tadi pagi? Ada. Kamu masih ingat gak nama Miss? Masih, Miss. Siapa nama Miss tuh? Miss Nisa. Miss tulis balik kah? Ya. Nama penuh Miss? So hari ini kelas kita yang keberapa sudah? Kelima, Miss. Ya betul, Syai. Oke, ini Miss tulis balikan nama Miss. Oke, Miss. Oh, Miss Asnisa. Ya, ini nama Misa Asnisa binti Moksin, nama full Miss. Oke, Mana Miss. nanti ada kumpulan untuk kamu tulis. Oke, jelaskan kelas. Jelas. Lepas itu berapa tarikh hari ini kelas? 19 3 2021, Miss. Oke. Semua hadir kah kelas? Semua hadir? Hadir, Miss. 10/10. Oke, sebelum Miss melanjutkan lagi kita punya kelas teori hari ini, Miss mau kamu dulu dalam kelas ini biarpun kita tidak pakai mask, tapi Miss mau juga kamu jaga penjarakan sosial, Pak. Oke, Miss. Jangan mau dekat-dekat dengan kawan dulu, apa semua tuh Oke, duduk Miss. di tempat masing-masing. Oke, Miss. Pastikan persekitaran kamu tuh bersihkan dulu supaya kamu selesa. Ya, Miss. Oke? Oke, tajuk kelas teori kita hari ini pengenalan kepada rangkaian komputer. Iya, Miss. Kamu masih ingat gak pembelajaran kita minggu lalu? Masih. Ya apa? Kelas teori kita yang paling last. Penyelenggaraan server. Ya betul, Syai. Oke, hari ini kita masuk Koku. Ya, kita masuk Koku baru, oke? Ya. Tapi sebelum itu Miss mau tanya dulu kamu, kod bidang kita apa? IT dash 020 dash 3 2013. Bagus, Syai. Oke, tajuk teori kita hari ini Pengenalan kepada rangkaian komputer, kan, Miss? ya betul. Jelaskan kelas. Pengenalan kepada rangkaian komputer. Kalau tidak jelas yang Miss tulis sini, kamu nampak di sini kan? Ya, Miss, nampak. Jelas kan? Jelas. Jelas. Oke. Kamu masih ingat apa yang kita belajar minggu lepas itu kan? Ya, masih. Pasal subuh kan? Ya. So ini kita belajar pasal rangkaian pula. Oke. Oke. Pembelajaran teori kita pada hari ini kita ada 4 tujuan kita mau capai. Ada 4, Miss. Ya, ada 4 tujuan yang kita mau capai.
tujuan, oke, yang kita mau capai hari ini. Ya. Yang pertama, terangkan kategori rangkaian komputer. Jelaskan jenis topologi rangkaian. Ketiga, jelaskan jenis kabel rangkaian. Dan keempat, nyatakan jenis-jenis peralatan memasang dan menguji kabel UTP. Tidak jelas ini, kalau yang belakang pun tidak jelas apa tulis sini pun ada, oke? Sudah jelaskan? Ya, Miss. Oke, jenis-jenis rangkaian sebenarnya ditakrifkan mengikut lingkungan geografi suatu rangkaian itu. Selain daripada itu, perbezaan antara skema rangkaian-rangkaian tersebut turut melibatkan jarak dan orientasi. Oke, yang ini secara ringkasnya, jenis-jenis rangkaian yang kita akan belajar nih, setiap rangkaian itu dia ditakrifkan. Kamu paham kan apa ditakrifkan itu? Didefinisikan. Oh, Mengikut dia punya lingkungan geografi. Maksudnya nanti kalau rangkaian itu kan mengikut kawasan tertentu nama dia lain. Macam itu. ya, Miss. Oke, ini kategori rangkaian komputer. Yang pertama, local area network (LAN). LAN. Boleh kamu ulang Kak? Local Area Network. Ya, oke, yang pertama, local area network ini dia terhad kepada batasan geografi yang kecil. Misalnya rangkaian yang meliputi sebuah bangunan, sekolah pejabat atau kampus. Fungsi asas LAN sebagai satu rangkaian yang menghubungkan sebilangan komputer di dalam kawasan yang terhad. Soalan nih macam kita kan di kampus kita nih, kita menggunakan apa? LAN, LAN. Ya, betul. Sebab dia terhad kepada batasan geografi yang kecil. Oke, yang kedua, metropolitan area network. Lazimnya meliputi suatu kawasan geografi yang agak luas. Biasanya beroperasi di bandar-bandar, gabungan beberapa buah sekolah ataupun sebuah daerah. Perpustakaan awam dan agensi kerajaan biasanya menggunakan MAN untuk berhubung dengan warga setempat dan pengurusan sektor swasta. Yang ketiga, wide area network One. menghubungkan suatu kawasan yang lebih luas daripada segi geografinya. Contoh, menghubungkan Florida, Amerika Syarikat dengan dunia. Rangkaian ini agak rumit dan kompleks. Dia memerlukan pelbagai perkakasan dan perincian yang spesial sebelum membolehkan rangkaian setempat dan metropolitan berhubung dengan komunikasi secara global. Macam yang kita terangkan sebelum bukan tadi diserangkan, dia ditakrifkan berdasarkan kedudukan geografi dia. Macam Milan dan lebih kecil kan? Ya. Local area network. Yang kedua metropolitan area network. So ketiga-tiga ni perbezaan dia apa? Kelas batasan geografinya kan? Ya, betul, Ya. Miss. Macam ni dia lebih dia punya apa? Kawasan rangkaian dia hanya sekitar sekolah dan kampus tu lah. Jelas, Miss. Oke, yang seterusnya tujuan yang kedua nih, jenis-jenis topologi rangkaian. Ada berapa sini? Kamu nampak? 4, Miss. Ya, yang pertama topologi bus, B Bintang. topologi bintang, C topologi cincin, D topologi Mesh. Oke, yang pertama topologi bus. Topologi linear bus mengandungi kabel yang menjadi tunggang utama dan penyambung nyawa kepada komputer-komputer yang terdapat di dalam rangkaian ini. Dia selalu digunakan di dalam persekitaran yang menggunakan wayar coaxial. Topologi bus. Oh, Ini adalah kaidah macam mana topologi bus ini bekerja. Semua not pada bus, internet atau mana-mana rangkaian disambungkan kepada LAN sebagai cabang daripada talian umum. Setiap not mempunyai alamat dan tanda pengenalan yang unik dan berbeza di antara satu sama lain. Kad rangkaian NIC network card ini. Kad rangkaian ini adalah network card lah yang Oke. dipasangkan di dalamnya sebuah komputer lain, klien file, klien pencetak dengan dan memastikan bahwa data isyarat sedang dihantar sepanjang rangkaian. Topologi bus ini selalunya itulah kalau LAN tadi apa yang selalu untuk kawasan apa yang guna? Sekolah, sekolah, kampus, campus. kan? Ya, Untuk dan apa tuh untuk kawasan yang lebih kecil. ya, Miss.
Oke, ini kelebihan topologi bus lah. Dia mudah menyambungkan sebuah komputer atau peripheral kepada topologi ini lah. Lepas itu dia amat mudah, murah, senang dikendalikan. Oke, Miss. Tapi kekurangan dia, mana-mana masalah pada rangkaian tersebut menjadikan seluruh rangkaian itu gagal berfungsi. Lepas itu dia sukar untuk mengenali permasalahan yang dihadapi kalau rangkaian itu gagal. Paham sekarang Oh, ini? paham, Miss. Macam kita kan guna rangkaian di apa? Kita punya Unify di sana. Ya. Kalau kita punya hub tidak berfungsi, semua komputer tidak akan dapat bersambung dengan internet kan? Betul, Ya, Miss. itulah dimaksudkan dengan dia punya kekurangan. Oke, seterusnya inilah kalau boleh nampak ini apa bentuk topologi dia. Oh, Oke, seterusnya topologi bintang star. Topologi ini sering digunakan dalam persekitaran rangkaian yang berasaskan penggunaan komputer Layar server. pelanggan. Topologi bintang ini selalu digunakan di pusat pengajian tinggi awam, university, Oh, sektor yes. pembuatan, macam itulah, syarikat multinasional. ya. Kaedah dia bekerja, dia terdiri daripada satu komputer host, maksudnya satu komputer yang menjadi primary lah, yang disambungkan kepada satu atau lebih komputer yang kecil. Maksudnya dia ada satu komputer yang primary, baru disambungkan kepada komputer-komputer yang lebih kecil. Maksudnya bukan kecil kepada size. Maksudnya macam sekarang kan kita PC. ya betul. Apabila dalam tata raja rangkaian disambungkan kepada talian secara berasikan, semua itu menghalau ke hub yang sama atau ke stesen pusat. Oke, Miss, jelas. Tapi kelebihan dia mudah untuk ditempatkan, maksudnya mudah untuk dipasang lah. Install kan, Miss? Iya. Rangkaian ini tidak terganggu apabila salah satu peripheral disambung atau dialihkan. Maksudnya, walaupun kita mau alihkan kita punya komputer atau buat cabling balik itu, dia tidak terganggu. Lepas itu dia mudah untuk mengesan kesilapan. Tapi kekurangan dia memerlukan kuantiti kabel yang lebih panjang. Kenapa kelas? Sebab jauh. Ya, sebab dia lebih luas dan lebih jauh kan? Ya. Kos yang diperlukan lebih tinggi berbanding topologi bus sebab dia melibatkan cost concentrator yang lebih mahal. Oke, inilah topologi apa? Ring. Bukan. Topologi bintang. Oh ya, bintang. Oke, ini topologi yang ketiga. Rangka reka bentuk jenis topologi ini menyamai sebuah cincin. Sebab itu dia dipanggil topologi gelang token. Ini topologi yang ketiga sudah. Oke, Miss. Di dalam topologi ini, not serta komputer pribadi yang terdapat dalam rangkaian tersebut amat bergantung satu sama lain. Dia dalam bentuk bulat kan, so dia akan bergantung satu sama lain. Oke, cara kaidah topologi gelang token ini bekerja. Rangkaian gelang ini terdiri daripada beberapa sistem komputer yang berpaut secara bersiri antara satu sama lain tanpa komputer host pusat. Maksudnya macam tadi kan, dia perlukan satu host. Macam Ya. misalnya KP macam itu kan, Ya. dia ada satu primary, tapi ini dia tidak memerlukan host pusat, tapi dia akan bersambung secara terus macam itu. Oh. Ya. Dia bersambung secara langsung lah. Perkongsian hanya boleh dilakukan secara terus antara sistem satelit. Paham kelas kakak ni? Paham, Miss. Boleh. Oke, ini kelebihan dia. Kalau komunikasi terputus di antara dua sistem bersebelahan, satu lintasan alternatif antara dua tempat ini boleh digunakan. Ya, Macam Miss. awal-awal topologi bus tu, kalau satu terputus, semua akan lumpuh. So ini dia ada backup lah. Ini pun mudah ditempatkan, mudah untuk kita wiring. Tapi sama juga kekurangan dia macam tadi, dia memerlukan kabel yang lebih panjang lah. Ini kan dia macam gegelung kan, macam cincin. Iya, macam cincin, So, Miss. panggil topologi cincin. Topologi cincin. Ya, yang ini topologi mesh. Topologi mesh ini adalah topologi yang Keempat. ya, topologi mesh ini adalah salah satu cara di mana data, bunyi dan faedah dihalalkan antara non rangkaian. Membolehkan sambungan dan konfigurasi kerusakan atau sekatan haluan
Diteruskan semula dengan loncatan dari not ke not hingga tiba ke destinasi. Kaidah dia bekerja, dia adalah rangkaian yang masih boleh dibantu sendiri. Maksudnya dia boleh self-healing. Maksudnya dia boleh troubleshoot sendiri lah. Wow. Di mana rangkaian ini masih boleh beroperasi kalau satu not tidak boleh berfungsi. Maksudnya bila ada sesuatu masalah kan dia tidak terus-terus lumpuh. Tanpa bantuan ke tuh, Miss? Ya. Dia adalah rangkaian yang boleh dipercayai. Konsep ini digunakan kepada rangkaian tanpa wayar. Apa rangkaian tanpa wayar, kelas? Wi-Fi. Ya, betul. Oke, ini kelebihan dia. Topologi mesh ini. Dia tahan lasak. Jika berlaku kegagalan, dia tidak mengganggu rangkaian. Dia mudah diperbaiki. Self-healing kan tadi? Ya. Lepas tu tapi kekurangannya dia agak susah dipasang dan dikonfigurasi semula. Maksudnya untuk penetapan IP address dia tu kalau ada apa-apa kan. Kalau macam mau pindah ke apa tu memang susah sikit lah, rumit sikit, kompleks. Dan kos penyelenggaraan dia berulang adalah tinggi. Maksudnya installation dia semua tu dia agak mahal lah berbanding topologi lain. Oke, Miss. Oke, jenis-jenis kabel rangkaian. Ini dia ada jenis-jenis kabel rangkaian ni dia terbagi pada 3, okey? Yang pertama Western Pay Cable. Western Pay Cable ni dia terbagi lagi pada 3. Yang pertama Unshielded Twisted Pair. Kabel UTP ni aplikasinya tidak menyokong sebuah perlindungan. Shielded Twisted Pair memiliki ketahanan yang lebih baik daripada gangguan magnetik. Kalau yang ketiganya Foil Twisted Pair, sama seperti kabel STP yang berbeza cuma susunan kabel je. Yang ini kan STP dengan STP ini sebenarnya dia sama je. Cuma dalam dia tu dia ada lagi kabel kecil-kecil, susunan tu je berbeza. Oh. So ini yang kedua coaxial cable. Coaxial cable ni dia merupakan salah satu jenis kabel rangkaian komputer yang lama. Maksudnya untuk teknologi lama orang masih menggunakan kabel ni lah, jenis kabel yang lama. Kabel ni yang jenis jenis masih tebal macam ni. Dia merupakan jenis kabel yang terdiri pada wayar kukur. Kamu tahu kan wayar kukur? Tahu. Yang warna kembaga tu. Ya. Kalau dulu-dulu guna tu kan? Ya, Ada Miss. wayar. Wayar telepon. Ya. Okey, yang ketiga fiber optik. Fiber optik ni jenis kabel yang terdiri pada kumpulan serat-serat fiber. Sebab tu dia dipanggil fiber optik. Lepas tu dia lebih fleksibel berbanding kabel yang dua ni lah, coaxial dengan twisted ni. Kalau awalnya dulu kabel fiber ni dia cuma digunakan untuk kumpulan khusus je. Untuk seperti penggunaan rangkaian backward. Syarikat-syarikat besar saja yang menggunakan. Tapi sekarang dia digunakan secara umum. Kamu ada yang guna Unify ke di rumah? Ada. Ada. Kamu perasan tak yang kabel Unify sekarang tu kabel dia lebih kecil, tapi dia lebih laju kan? Kabel Ya. dia lebih kecil saja. Lepas tu bila dia dipotong, dia cuma ada serat-serat putih saja macam tu. Kamu tahu macam tali tangsik tu? Ya. Itulah dimaksudkan dengan serat-serat fiber. Oh, Dia lebih ringan, lebih ringan, lebih tahan lasak, tapi dia lebih laju transmisi data dia. Okey, seterusnya jenis-jenis peralatan memasang dan menguji kabel. Okey, ini kita belajar nanti kita membuat amali dia kan. So ini kita perkenalkan dulu peralatan memasang dan menguji. Okey, yang kedua, yang pertama Wow. crimping tool. Kamu nak gunakan ni, crimping tool. Belum. Tidak, Crimping tool Miss. ni kita gunakan untuk mengepit dan mengetatkan konektor RJ45 pada hujung kabel. Yang kedua, push down, digunakan untuk menyambungkan bahagian kabel UTP. Ketiga, kabel stripper, digunakan untuk membuang pendebat kabel coaxial. Maksudnya, yang stripper ni, kalau kita mau buat pemasangan kabel nanti, kita perlu buang dulu kulit dalaman dia. Itu maksud dia pendebat. So kita mau sambungkan untuk dia punya yang dawai tembaga dia di dalam tu. So ini untuk membuang dia punya kulit secara halus. Tidak boleh guna pisau kan, Miss? Kalau guna pisau, dia takut mencederakan kabel dalaman. So ini network tester, kita guna untuk uji kabel berjaya atau tidak. Lepas kita siap pasang kabel apa tu semua, kita mau tengok kabel kita tu berjaya kah kita buat atau tidak. Kamu tahu kabel UTP yang kita pasang di belakang PC tu dari Ya. hub, kabel network dari hub tu kita sambung ke PC kita. Itu lebih dengan kabel UTP. Ini kabel cooler digunakan untuk melancarkan proses penarikan kabel
Lagi tiada lagi, Miss. Oke, sini Miss mau edar kertas penerangan. Oke, Miss. Oke, kamu paham kan nak kertas penerangan itu kamu baca. Kertas penerangan itu ada berapa muka surat? Ada 15 muka surat. Ada 15, Miss. Ya, depan belakang. Kamu baca dulu dan kamu pahamkan isi dia, oke? Oke, Kertas Miss. penerangan itu adalah nota yang lebih lengkap berbanding apa yang Miss present sekarang ini. Oke, Miss. Oke, Miss, kamu ada soalan kah? Mau tanya Miss? Kalau tidak, Miss akan bertanya. ada Miss. Ya, apa tuh? Apa nih? Pernah nggak kan dalam satu kawasan tuh Pak, ada dua jenis apa nih rangkaian. Contohnya LAN sama Man. MAN dalam masa yang sama. Boleh nggak tuh? Kalau contoh lah untuk kampus saja boleh, tapi dia lebih bazir lah. Sebab kita kan hanya mau menggunakan rangkaian itu dalam kawasan kita saja. Contoh lah kita kan just menggunakan dalam kawasan kampus kita. Kita mau beli sesuatu apa tuh kita mau pasang yang metropolitan punya, yang sampai boleh ke bandar sebelah apa semua itu macam tidak berbaloi kan, dan tidak logik. Ya. Sebab itulah kita mau kita apa tuh dia ditentukan oleh lingkungan geografi. Macam itu. Ada soalan lagi? Miss, kalau yang kata tu kan, dia tidak kan, tentu tidak kata. Jadi macam mana lah? Kena ada juga kah atau macam mana? Ya, kata itu memang salah satu Penting lah peralatan. tu. Ya, memang dia adalah salah satu peralatan untuk memotong kabel. Oke, Kamu Miss. tidak boleh guna pisau, kamu tidak boleh guna gunting apa semua itu. Oke, Miss. Boleh, tapi kamu sama ada kamu mencederakan diri kamu sendiri atau kamu mencederakan kabel. Oh, Potongan dia tidak rata, macam itulah. oh, memang khas dia tu kata lah. Ya, Oke, Miss. memang khas dia kata lah potongnya. Sebenarnya dekat crimping tool tuh, crimping tool pun dia ada pemotongnya itu sudah sebenarnya dia ada bayar. Satu dia nanti nanti Miss tunjuk. Kalau crimping tool tuh sebenarnya dia ada dua lubang. Satu untuk mengetatkan RJ45 konektor. Kamu tahu kan bila kita coba kabel network tuh, ada kan tuh kepala tuh. Ya. Kita mau ucuk pergi hub kita itu RJ45. Oh. Ya, masa kita mau ketatkan benda tuh, sebenarnya di sebelah crimping tool tuh pun dia ada ruang juga untuk memotong. Oh. Ya. Boleh. Oke, Nanti kita buat amali kan, Miss? ya, inilah kita belajar secara teori dulu. Oke, Miss. Miss ada mau tanya nih. Oke, yang pertama nih, Miss mau uji dulu kamu. Nyatakan peranan rangkaian komputer. Oke, rangkaian komputer ini untuk apa? Kenapa dia perlu ada? Apa benefit dia kepada kita? Untuk ano Miss? Banyak supaya komputer Internet kan? ya Ya, betul. internet sama internet. komputer ada apanya talian internet untuk tengok YouTube, Google. Main game. Oke, Betul. kita terima jawaban dia. Betul. Betul lah untuk internet. Tapi dalam bahasa apa dia? Menghubungkan capaian Oh. dan perkongsian sumber. Tapi betul juga kan, Ya, Miss? betul. Kan kita berkomunikasi melalui internet. Ya. Sebab untuk capaian maklumat perkongsian sumber. Oke, Miss. Oke, kedua nih, berikan dua contoh topologi rangkaian. Miss, saya mau jawab Ya. bintang dengan cincin. Ya betul, tapi jangan lupa sebut topologi bintang Oh, sorry, dan Miss. topologi cincin. Oke, kita tengok dulu. Ya betul. Ya lupa, Miss, topologi bus pun termasuk kan? Ya. Lupa tuh. Ya, tapi tadi betul juga kan? Harapan. Oke, yang ketiga, nyatakan dua jenis peralatan memasang dan menguji kabel UTP. Siapa mau jawab? Pelajaran terbaik. Anu, Miss. Saya lah, Miss. Ya, apa tuh Harry? Crimping tool, cutter, Dua saja. Yang kamu boleh paham sangat nih. Crimping tool dan cutter. Oh, betul. Ya, Miss betul. memang media Tapi sekali. ya, ada ikut tester pun kan? Ya. Yes, you Kita can, coba Miss. sama-sama. Oke, Tante, maksudnya kamu paham berapa yang tentang tadi kan? Ya, ya, Miss. Miss. Hmm. Anugerah lulusan terbaik, Miss. Oke, kelas. Miss mau kamu apa? Sekejap lagi Miss mau edar kertas tugasan.
bagian E Ya. di Dia C. kertas tugasan tuh dia ada 4 bagian. D. Bagian E, bagian B, bagian Miss C. setir bagian D. Oke, nanti Miss bagi kamu yang buka. Oke, Miss. Oke, kertas tugasan tuh Miss mau kamu submit besok jam 10 sebelum jam 10 pagi ya di meja Miss. Kamu boleh tengok kertas penerangan, oke? Oke, Miss. Kamu mau buat tuh apa? Kertas tugasan tuh. Semua lengkap kan? Semua dapat? Ya, Miss. Cuma saya saja, Miss. Oke, nanti Miss bagi Bagian kamu B. yang lengkap. Oke. Sudah kan? Buka surat semua sudah? Ya. Kamu cek. Kamu boleh rujuk kertas penerangan oke kelas. Oke, Miss. Oke. Miss mau tanya. Apa tuh kita punya tujuan pada hari ini? Menerangkan kategori rangkaian komputer tercapai ke kelas. Tercapai, Kamu boleh, Miss. ya kamu boleh paham juga apa kategori Ya, kategori nan, rangkaian. wan, man. Ya betul. Tujuan kedua ini jelaskan jenis topologi rangkaian. Ya, Miss. Ini favorite saya nih, Miss. Topologi. Bintang, Lepas itu cincin, jenis-jenis bas. kabel rangkaian. Ya, Yang Miss. kita belajar tadi itu. Lepas itu nyatakan jenis-jenis peralatan dan memasang dan menguji kabel di TV. Ya. So kelas ya. So kelas Miss mau kamu bersedia Oke. untuk kelas kita yang akan datang. Kita akan belajar konfigurasi rangkaian komputer. Miss mau kamu research dulu untuk secara personal kamu research kan sebelum kita masuk ke Oke, tajuk baru. Miss. Konfigurasi rangkaian komputer. So nanti bila kita akan memulakan kelas kita nanti, Miss kamu tahu sudah sedikit-sedikit apa. Oke, kelas teori kita yang seterusnya lah. Oke, Miss. Oke. PPS. Oke kelas. Oke kelas. So harap Itu kamu, sudah kan, ya, Miss? harap kamu buat persediaan lah untuk apa tuh kelas kita akan datang. Betul lah. Tidak soalan apa semua sudah? Ya, Miss. Ya, Miss. Oh, Miss. Kamu Kalau ya? macam lompat hantar tuh macam mana? Kan kamu ada masa 1 malam nih. Lagipun kamu boleh tengok tuh kertas penerangan kan. So rasanya yang kertas tugasan tak? Ya. Ya, kalau boleh kamu Miss mau kamu siapkan juga. Sebelum jam 10 kamu hantar di meja Miss. Oke, So kamu Miss. boleh tengok kertas penerangan kan? So, Ya. mesti wajib siapkan juga. Oke? Ya, Miss. Oke, Miss. Oke kelas. So Miss akhirilah kelas kita hari ini, kelas teori kita.